Ni mbola ulibinaka bikimdina barong tikumai na kabinaka ni kua bunata bangani siama tikumikina sa ngol chukani ngona bakambula bikimni kedisara na kabinaka bakalebsara na nomlinto toko na tikumai na program ngani nonda VOC program ni nonda may wase tu sore talanoa rasure timikina sona nonda bulangi me bakali bunga bikim ni sakilati ko na bulongona bule duki se na bula o Julai ne mai misar chinga bakatamba kindu na marama ni viti vambul sar chiku bir ke na marama ena vese viti ke vese burbura buna tabangani barong tikumikina sa ngol chikan gona bakambula bikemu ni todoksar bikim ni na ni maminei ni maminana lehu na nalilai o ira na ni mamimbu kira na tini ke mami kira talangana tua kai ke mami tavi ke mami o ni barong tikumena sing binang ni kua sangol chikani gona bikin da baki bikim ni kedesar na kami ni kua na ngante sartika na siti lehu ni suka lo toka Vampul sa bikim ni na sempre tikum melo toka na sing binaka ni kua o klani raki kata-kata tikum beka se kundua na nanta tau ni levo melo toka ya au ni taka ni na maro taka na nanta vitar lo ni kua ni sama sar tikum na nanta bulangi repeka na ngata levo na city levo melo toka ya me baka ngala kini baka rau na rongoda mandendo na sere me baka ni marama tiko ni na sauda na maramongo na ngande mandikina kanda na rongoda na ser toka na liwa biau na tokalau mitik butaka na nonda vitala noni kua liwa biau na tokalau Rabi kei kandabu ngera tu namango kenandela ni batu maliwa ni singani sugu natawase amaki haula ko batu na barabi Solu nakaromo namolo maina sereboli to maya to lako bakoro marau tawayalani kodei metukuna Ondorindina yanu isautu Marabu no asa sekabula nabakau teraburu naburu kimanoa nakambandawa Baki how maindo yatu ekanahu nayanu isautu itu somu nakaromo namolo maina sereboli
saura. Agora indina na yanu mai na sauda. Sangwala sartuka na wakambula vekem ni keda na marama ni na sauda. Na bunada vangani sema tikumi na wakambula vekem ni todoko. Wakambula tal chungover na sema chukumi Amerika mbula binaka Safaya Ogden to sema tikumi Washington bula binaka ele no ngumina kelo. Bula binaka wakambula tal ngabe John Delay Joseph Rokoura wakambula talaleu sa turang rasa mati kumai Miriam Raikoti Francis Lawakeli ke tau tabaita Valerau dole bina tau do bule bina kena marama tau ene sana bakaturanga o serua bina vale besar na sa mati kumai Joy Mulase bina vale bula sa mati kumai turang do Bikoti bina bakalevu na sa mati kumai na sigo bina kan ko bikim ni na bakarong ti kumai may Amerika talaga Los Angeles bule bina kan bulo nakabali na siya mati kumai pula tadingo kekem ni keda na bebe kanyo ni bakarong ti kumai na be sa ibiti todo kasar rasotan nga ngora bakong pula ti kumai saya ama don pula binaka may Santa Rosa iya sa tanapa kong pula sarang gobi na maramo bulan to kay orang wada ni si foto ko na yawa may kero may bitala no sa bakarong tu na maramang ko na marama ni tikina bakaturanga kor bakaturanga tabuki na tikina bakaturanga o tabuki talanga sana bakaturanga o kandabu sa dara bakang bulu saranggo wa bulu binaka Rebecca Bula binaka Dr. Dr. Tarisi, nimbula binaka naturanga marama, ikem nito doko na ngunelewa durubo, ikem ni nalalay, nisama chikmaya na bato-batombo, nimbula binaka. Isa, pada betumada nanraki Rebecca melo toka. Ni wakani sinatambu na singa ni kaloe baru tak satu na weekend na vila kata-kata ni singa. Totoka sa tinganan reking ya sa sabara. Sabi na ko vale usar Rebecca na nomu saya masar cukup mena siti ni suka lautoka o klan dili usar cuko rabarong cukup mai sar saya cukup mai na viwakani na sigo bina kan lebu Rebecca roma ngani o Pamadal ke mumanda Rebecca na nomu koro ni pasu ke na bonua ni nomu na bonua susu kina Sando binaka ngone lawa ni tabuki mena tikino tabuki mana sana totoko kandabu siya matal chingana na nugubano ni basu bimba na koro ko waisomo na tikino ono na sana kandabu so basically I'm a pure kandabu kita bai chikongo ina tikino bunda na busa ko ibunda loa ki koro chikilo toka o chiko ngaba tikiro nungi tumbu kakitole ono na bitadini kironga sema kenela binaka vale vambul sar chuki lawaki ela tikino bunda dolo bina bikim ni keda na bio kanyo ni sema tikumai esa sabakarane tikino baturango bunda binaka bakal lebu na susu bir na lubenda kira turang marama era susu mai na nomuni benuan diri ke mami ngole mai na bianu yanu sabu ke bikim mami samai rawati tu na bula na buli na non rabonua orto na non taweka na yan lebu biti lebu ramantini pamadala na buku ni nomu buli kor buli ya ba mabuli ke Rebecca primary school au buli na kurbuli Jasper Williams Primary School mana kalasi 2 kina kalasi 8 ya na mbaki ronondolu karua kina ronondolu kadiwa ocho sangi toki sombu wala kangai Jasper Williams High School fomu tolu kina fomu bitu mana ronondolu katsimi kina ronondolu tsinkawa Ochingamea mitomani Italiani na buli na University of the South Pacific mana ronondolu tsini kalima kina ronondolu tsinkawa na buli abo machil ma USP Wadaka double major na economics and finance. Sandin. Yan ngona ka sa ka chuka tambane aba. Chikun na BSP banki lotok.
Oi, sandin se binakabali na visus binakay no nangase ni Rauni o Bulie Jesper Williams Primary ngol talaga na Jesper Williams High School wir kada na Buli oti na Jesper Williams na noa da sema sarchiko Sacramento ve choka Betty Hudson Buli oti talaga na Jesper Williams High School ngombe do talen na marama Buli oti may Jesper ndo baka nakabinaka tiko may Jesper totoko baka oti ni rabang bui nga kede na maramai na Buli kede tiko may na Jesper Williams vinaka vale besar Rebecca no mo sema tiko mai kau waseti ko no mo ulutangan ni Bika membaleta na Buli. Ya membaleta na no mo Buli mai na Jesper Williams High School. Ya sa chuk nga na no mo nabu-nabu mo ngole na tambanan ni Buli ba kay labo? Iyo. Tiko po mana formu 5. Ndona kana ndo binakata tu mo Buli na Bika membaleta na sistem ni labo na itubo ni kena bator dakitaki ya benda bator dakitaki na nunda banua pengona economics ndona kana na passion to be a member in economics, but then later in life salary there's also a very important area of studies is finance na kan banking system. So right now I'm just venturing into the financial areas and soon to become something. Sabi na ko vale usar vi bau geti abo si weekend na marama bir na ngone leo sor na bakrong chikumai erna bi katal tunga merba muria na no mawe ni langa bi kem ni ngone leo ni bi katal chikumbe ko munira kata na tambana ni bi ka bakay labo tikungondo na Tavinda o Rebecca na nga telebu taka tiko ko na BSP Bank na City Lebu elo toka na ko binakabakalisar lili usar sema chikumingo kelera bisa sama tu boleh binaka ela wangani babalani dol binatau sema tercunga mai on data na nga telebu boleh binaka data sabi kami na barang cukup mayon data yang wani be Rebecca au klani sia masar cunggo ko me suba na vitala nongo anu tek cikun total nangono me mure nang surit talmai ni ko talanga ba kumbuin nga binaka talanga na ngonele ngon data nang tele bulan data binaka bale buna ba ko rong tikumai na vitala no ni ko iya Rebecca mebakan na mu sia mamai na ulutangan ni buininga ulutangan buiningan da marota kachiko na pula duki weekend na marami tuke na ulutangan ni buininga na numu buli may Jesper Williams numu susuchuk may biro tata na lawaki bunda teka po may na ngona taba na kena sanggay idaka na ulumu mumbuininga bu na numalistali na numu ngona niyo se ngonele olilay Sengoni lelai. Yo untuk bobcat ngai kirun koci bobcat ngai ke kindepa. Untuk review nunggu pengone nona nalilai ona ndona kana tava kani nona buni ngai nuko ndo koci bobcat nulu na tombala nulu ni muringo nona kana nunggu mona. Salah kumai tumba lagi cikumai mi primary school seperti bobcat cunga le high school saranga sangi ndoko chibe chunga na marama ni nakelo bisisi vai chuk palanga ke iluwaki na dano testeri ndoko chibe toka na ndoko chibe na ni rumbuninga ndo nini dasaranga kana buninga imuri yo babin binaka bakanga na minicart buninga minicart laku chuni robulia se sensar ni loremi bikira na todo kani buninga nangona saranga sali Buli University nangona saranga kira sali Buli kini University sagindo tala marama ndo bikochi buninga talanga lungu porongo ndo bibarwai nga ndo binakatamu mikochi ndo ngole sarmisu ba ilowaki back to base mumikoti buninga na singa barwai nga mu tabungo sanu gitu tengah barwai ya ngulaku mai mumikoti. That's my main priority. Ndo tuto kana nona kuti bana buninga ni bita sarmo ko na style buninga ngona ya. Pengona ko singe babu na meu plan do mona chikuna na buninga.
Iya. Sa totoo kasaranga. Nana musanga inding-indingi mo sana pamurian na salebu ni mumbuni nga bata bo nanay vale kerto na tadimu. Bakta bo nanon to bito ko ni repeka na munding-inding. Ortu marutaka, vosi mandanga ona, okwendo na kana no nando pushta ki kero chiko, babita vini mi kero ndole koti bunyi ngatunga. Ya, ko ngana nangone kero sami klaki na intu endo sole vina kami serra kami na kami bunyi ngaya mi na ken kochi kero sam manile klando mo na katali takatunga no bunyi nga. Sadina. Bata po na namubuli may USP. Era tokonan lata na namitokani na namubamboy ni nga. Dr. Tari si santo na kana no rento mo na. Dom na kabir na nawekande na Pacific Islands. So ya kitu kalasi bata na economics. Rento wana ni break pango kimentu tambi bata. Rento basol kakana mebiyo mensa to tok saranga na mumbuini nga. You know, santo na kana nanda ready kimuni na nanda mo na kimi rerai. O kalo nga bango ayo kango eda bebang graphics mai. Kila ele beruntung tu mana? Pasti bi orna natura mentala ko ni nalumi tahun ni suba. Dusu kaya ni nakabang beruntung tentang itu. Boleh usara ndo kadibio mai merendo tukuna nang kena revi bina kan bunina. Yeah, that's something that inspired me more to continue with this hairstyle. Even if I had a bad day, hearing that comment from someone that I do not know, that's life for me. You know, that made my day. Totoo kasaranga. Sabi na kumali Rebecca, na namutuko na may ndare ni oira na turang may pakanakya na wasa papertani mbeka to give compliments balata nanguna ka sa amin so chinidandoro nga bali mbeka menrando gorong-goro menrangoro na ando na ere kenra na turang ni sandra kadibi ko may ndramay wasa binak saranga bi ko na namumata that shows respect na naman na chikinamir. Ya, sa baleta ni rasakavi mai ndonungu bakasa ndonungu bakananan yani sa rati tahun ni rangi sar na lib ngone lewai era bakar sangi kinta mai ngo indonito wesa se abuchi yani yambe kai babu na nanon rukavi bia umerobabi ni bina katekiau enanungu maruro ya indonito hikenda na marami biki. Sa totoo. Kami wali besar na nomu wasema yang betul lele besar rasanya warong cuma ka lele besar ngala turang atalenga era sema cuma iya tapi bina kabi rana turang keni mali peni asini katini bola kursa lili pita tangida bikem ni naturang ni sema cuma ni ko bi pakaungeti ena ni rome vital noti ko ni ko ke repeka na ngatelebu ena ulu tanga tungani nonda zimbitaka na ulunda na marama ni viti beba kakiro vital no chikina na no ke chokaveti na marama ni mbua kero tukuneti ko ni chiko nonda dingin nonda dingin ke bakai chiko kenda na marama lakubata na ulunda menda ulba kaviti sol sarto nga ngalala menda ding ena buku ni ulungo kada ba na tarewale mo repeka niyo wondo saramay nambasi te na ben may subo mo may kutsari lotoka sa totoo kan sina nanamu kilani na lingan ni marama ke bi kotsi chukumilawa ke mangkosi binaka na nalinga raniyo mamadal te kinama na marama ke bi kotsi chiku na marama ko na no tetorika na marama ni vanongo na yabusa ko ibunta o koya quando vi koti chikubira na kena buini ngoni yo wasembera ko kanto ni koti mewa na singa saranga sa tukuni kini beya umewala kuwa sangi ka oke sala ko mandanga lito bole ambale tento na kabia o yo senga ni rondo solia babitale no ulungu mindo kochi
Ondo bangkara chunga kona marama siendo na do tama teman-teman mitaran ulu misolia bina kame na buina au bina kata ocho samani laksarani kino buana singa barua indona barua ya uli kochi na ngono sakuti utimikina wira o semberni rede chumantangan na ilu wira mantangan na tama tarapasi chiko matini balea sandana kana na rongoro chiko mena nambuininga misakuti to kana kochia na matini balea na ngono samiri de kina na ilu kai ndona marulewu wakau wabini bina kabu ini chiko na talenti ami sulia mena kau ngandre balo chiko na Fijian buidi, that Fijian traditional shape that I've always wanted. Sa totoo ka sarangay, rin na nono suleto na nono ngauna Iya. daba binaka ini chiko sona talendi sa chiko kenda na ngandre na ulo baka biti sangay chiko talaga oira na bikoti ndo no mendando va binaka talaga bikendra nando bikoti ya sepindor na ngoleat na sona be vosa ni baka ndre ni vosa ni baka sala sema chiko men emulasi na bol ni bikoti JM Hair Lounge lo toca. Roni ba madal te ki Joey manda weekend? O Joey, o kana turangan ni Yasaw. Turangan taubo. Iya. Dona maram talingi kendo laku chikiluto kendo lipoti chikmilua. Ucia sa tutup mati chiko tetori kike sarunga dasar ni tala nombale ti Joey. O sama ni kasaroke ndo tala baru yo wabut kimai mula kubua. Salo kan tahu ni liwang karaman tangan nana stoilio ngana stomakawa. Liwang kangari sama ni redi kwento itu daka ulichiko sa kerker gua mupo timbininga. Na lebu talangan ni nona clients na sina ya. Ndasa kilanga na talent di chiko gua ni kwa matena daka pemistry nabi matangali hairstyle kilaki di tunggorok pa. Na kangang gintu malili kinelung kumuntul aku chungabua. Koya nambuininga sama tayo kwa na ninira mengi imbita mo kwa na shape suta kasaranga na matamu komona usama ni dola ko chungabwa bingon kidengo bakla ni intana trim tongwali chungabwa tin nandola na kenafi that's the only thing that you left to pay and your gasoline and nanumiseru kongaya. Oh, binaka nom satu kuna mai na puno ni bikoche. Boleh binaka Joy mulasi akla barong chumengo JM Hair Lounge elo toka bira na be kochi bale leka tininganan dola. Siamo tal chunga mengo ndo na marama ni bonombalabo na mai ndo bulan chukini mata komerse ni balele buka chuk talingana na boleh bikochi bira na tiko enandi ndo sangare ndo ni lebu na ndo boleh bikoti ye mai biti repeka ninda ngole na boleh bikoti saro ni tukuna ngani ko be kochi babiti. Iya. Ijo ya ulak ngayan don maksar tunga just na last week nga ulak yan aba wawa clients ko pa yan sama ni ngole saran liquid yung kira ko mi trim. Sareva satu na nanda talenti di bikoti chungo Joy mulasi na JM Hair Lounge lo toka chiko talangana MJ Hair Salon may nandi ni nagay bakarong may ni mataka nagay siya may kino merse ni balele buka na kena maraman ni bibiti kat kena ito kay talanga kaya bakati ko lo toka sa ngwal nga ni Joy mulasi kaya biya ngwal nandi sa chiko talanga may kina o iranan daw bikoti mo sibir na kotibutiko na ulo bakabiti totoo ba ko binakabali repeka na nomu nanumitay torika ena korolawaki anda babi binaka na bi korkor tuira na nondambu anda babi binaka takbira na ngauna era solia kena kilaka tubira na buku ni nonra bikoti ya membaleti ndeta ko ngoni bi korpeka ngoni bi bakana ko na bitala no bi kimro bako bitadini monro sanding indig monro ulo bako bit Me bakana ninto bambu ini ngachikona okwanga andu bosabal nganga tikiro chiko me kera bambu ini nga yo kerundindu babita din kerundindu ondu bararongo sa mintinta kachunga menang pininga
data untuk dia, venture into other different hairstyles. So yeah, sama ding kina kwa right now as we speak FM tunuluna. Isa, boleh binakan data barang cuma ngon data langon sana lista mikin na numbuy nga data gay daro gay bibitalan no bikim ni kedra siya mati kumay ngol chuka ni kona baka binaka bikim ni todo ko sara ndare na goni ding ding or peka no buku ni non baka murenga na beka sa tukuno na evale me sana buy ni ngati ko nga be bakat kun tika ko na tadi na ngone so ngone be rebel tok be balilay na maramani to bukingo bebe sombe kana kena pa kamba pe kabango se gili beka se besudake binaka iya Rebecca na nomu kato ni ulu la daba chukui loma ke bakanda rima na ulu tangan ni nomu marro na ulumu o chilim baka bana kenam do bulong binaka tu kana muro ni ulu na basilina kini seru santina basilina nga batikana seru ronga iya ke bakawa barong chukumenda ni rubital no ke chokabiti ni abi kun chukumo na ulutang membaleta na kena baka ngata kena ilabo me baka di kuchukuna tambani ni bange kena tambani marro ilabo do matanga no mo bosangani no mo ibakan rembeka na buku ni non ding membaleta na non taun binaka na bunyi nga esenga sonikani na numilabo mebakanyo satu kuno shmi ya na mondini takan na bunyi nga ya na numu se na nugu ding sebele pem ya na numu se na nugu ding okwe senga nikani hawale na numilabo esenga talingani sikina na numungauna kena ini maintain tadi chipo balatan ini iko seru na ringan lelo vasilina seru se ngolani takabaka se ngolani na bona ni bikarabi mbatamona no michu na buninga okwe na mataini ka na no ikundama marama ni tichindin o baksanka ka na nungumbu okwa bikara bishme Hawaii Carol Ryan kwenda na singa sa atoko buli tauni ramuli sarma irsona kaibalangi urana nandaki mai kora chumi Hawaii sabatarong sar ma'am is that your afro wig kami numufake kasar ko no this is my real hair orto gisini bantu tu sakai serang mertu taran androni blu mertu dreta kilagi kanila sedikito nirakin rawata cuma dengan na marah masir naturang amin na biasa berubur ni raunin turi talengan lalu ni rantau mona rega na kena rega na kan buninga so ndaru ni rega na matem bak ngani kana runi rega na tamata me dan marama kini karona na tambulas ma sembar ni tukan ni nambulan da smell ten beer whether they know the person or no sakandira tolok serga sembar ni opose ani sa posara na ulu sangkelak batu tu yani na mata den Sabina bali besar. Okla ni nanu mosema nanu mital no membaleta na bikin bruka babita dine bendeta cukup nonton ding so ngona biso tu mata nanu mu rani ulu ya be ko matanga Rebecca na tabo nanu itu basa cukan mata membaleta na numur na nambini ngabiau matai matangani ka orang itu pun mo você tinha que saber pertanyaan ni na bataumbo I would say that I'm well rooted into this hairstyle, into these traditions, because this identifies me, where I come from, who I am,
And this also evakasema tananubewokani verto nambungu verto na tinambu mandanga so nakaroni kota take something to take forward is, you know, for me personally is my winning. I come from a long generation of queens with this precious winning, both from my father's side and my mom's side. Wow, that's beautifully expressed, beautifully shared. Dina todok sa rin, alam mo, mwini nga esema, sema chikulistali bikin rato na mo tay, nakanasabi ratu ibalik nasabi nana, iyo, da marutak sarba kalebu, na numubi wasi may kina numubi pa kung geti, lele mo sara rabarong chukumay na, kabi na kaniko ay marutak ka ba kalebu na bitalo nongo, na nonda bitalo no takan bikain, baka doa tayo tikikenda, na ituki may window tal na matatamata na besi pura-pura, totoo ba ko oti. Iya, okay, nilem sar chuko na nangonel leo barong tal chunga mai na nondoro bitala no do mandaron bosi ni bakan rebi kendra nangonel leo ke bakai rawa mera buini ngatai. Naka di kemuni todo kena ngonel leo di kemuni na marama semani iko chukui na koro se chukui tauni ndona kamu na ndo vindi takichi kungana buini nga mata neba kausa tuku na uchi na mata inika esera kama na buini nga sa kwa ananomu identity as a true Fijian Itauki lady. Ndona kauna bambindi takabera na wanela butkir na marama bala tersa confused gitu na munako na kena na lumito na nandambuni nga old fashioned, you know, old fashioned meaning that this style has to be, you know, it needs to be in the past. It doesn't have to come now to our present times. But no, kung ano nga eling takikenda chico bina nandang bumbu nandang wal makina na matay na lomani kormandang ang waki doon na kina bambindi takichico na nambininga na lawa siya na ibakaru biumen na lomani nindo na koro doon na kina dobanggang gato takipo nambininga ya hindi na nisab ko na muna minda kuni mulevava na nonda mbininga Santina todo ko sema chikenda varti kenda talanga ninda maramay tuki jina saranga Rebecca klani wiki memandanganggo na chuki balangi me bakata kan musaba madala takina mai kena numu na marama ke chuki Hawaii baka may sarsar tal bir na babalangi ir na bulang era lumayan na numande non na uludabu iyo sa totoo ba coach binakabali mo na mo was ni bakandre ya baka na bibikan ra na tumbo marama re chung beka sana lubian ra ngonelewa me oreni wasia matanga ba tatama Rebecca na bidala singa sakor endo na ngonelewa mabuli me yanti ta kumbau na lubian na ngonelewa ni tasir o klasa gyamba kitini samba kitini na bidala na singa sakor sa binakatike misakot sino na ulo misaulu babiche dagindana ni bikenra na tumbu chikutel nga bikenra na bakatulewa ke bakandra binakata na lubianra menra ulu telanga babich ndo mandra mo pas bikenra na maramatina bikim ni na maramatina bikim ni tumbu ni barong chmana kagni singani ko doana bosanga ni bandri bikim ni moni tunde chico na muni sanga muni maruroya na kende vire na lubi muni bata usar chunga weekend ni bikim ni tumbu na kena wakanganga vita kichikume na mbuninga esanga ni gandun melewa chikumer na ngoni semerlewamai na burubur nda sa chico kinango na lebuni hairstyle saralak chikumingo na Facebook na different colored hair dyes koya ya na nonra ito okenda na monelewa se okenda na marami to okay
Mentana numa chico ngoendo ni tobo era maru itu maina no dambu, maina vida na generation sawachi. So in order to keep that intact, it is within the parents' power, authority, and ability to continue to emphasize on that towards the younger generation. So vinaka vale Rebecca to talk about Kautena no we were get into the and there's no doubt there's a lot of pressure panangona ka sa chukuna social media imanda te na dunia nga maybe television sena magazine nagisar-sar ka Abe bansa ka nangulu membala mo tanga me banika nangulu me ulun damu banika but now the information about hair is right in your hand so the pressure is higher we can to be who they're looking at not them but somebody else wabi di binak saranga kenda no mobi ba kung gitsi may bikan na tumtumbo ng jing kaya baka chuka na rulupian ralo ni vale there's still that decision made by the parents but bitalo no masachil kor chukumay abin to na mpo ni marama sometimes the children are dictating matukuno mayo marama gas ni bulbade mulitian baksilim matukuni kena singlutile ni solongona nangone the child is dictating to the parents that I want this but at the end of the day the parents are the ones paying for it but nabitalano ni lebu saron indo na bisauro ni Chile hari Chile nabitalano and alo ni bali membaleta na ulu nak bali besar Rebecca sabi ba kung gitinjina na nandaro mebitalano ni kuwa sule sarangan lilobo sampai kan tumber na bitalano ni kora na bitalano ni nandaro bitalano I'm sure it'll cause a lot of discussion in the home but it's in a positive way in a positive way toka total soltal tu nangona kabike mu Rebecca is there any other topic or story ke chung dono bitalano ubia wasia membalet na ulu babiti o sule talbike mu na kenangona ka Rebecca au betor na nangon pina ko mo babin pina katakan na yabusa go nabusa no kuibunda ilo waki kor na tiki na ubunda na kena sanomba au babin pina katakan na kena banganga tutaki na bininga na lomni korongo kena kenito dona kana non resi maru rech kumai na itobo kena bakarau ena kena sanga imera bakubuliki na nangwan oba bina kakina ka meba namunu sami sa zamu sami chiku kinambo sangi clear na wekangu ndi na mitabuki namunu saliri virkina na kenri tamba o sangi bandi ni tinataka ni riringango engole sarchinga menasaw iya babin binak serang belete kesengan naman kelas ngamin baka bimbi te kichuna nonde tobo kila ndana sini kila na bonu enda ngole mikina bo sibna ulunda na bonu enda kile tani mikina na kende indi bina marama bulo mana salva Sanjina sar bina babi binak sarvale buena no mo viva detak viva detaki na koro olowaki vendo to na marama tovu vani lutundren de chumai vale vendo to na marama tovu tau ela final ang kadi babalangi yo kem to na marama ni sao ker do muri keto me kandau iya Tinda ko bali usar na no mo se mai Rebecca na buku ni korolo wake o maro te kini sarga mate o matanga ni sa chuko ibale nga sa mini kila na saya chuko mai biti e da maro te kini ni chuko na korolo wake ronga tercenga ni bida na bi kor mai biti lebu rasa bandi te kini tercenga na non raba bulum te kini na ulba biti undana tercenga na sono songo banne na andine tasiri do chili kena bisi buininga na pata no mulilo Rebecca membeleta na kena do chili na bisi buininga mesandana kana no vindau edmata ketue
mata ka tu na non redo da ka tu mo na buininga as a fundraising, a charity kind of thing. Weekend tandangan itu okay. Me barita ki cuma na weekend na kenabo. Where na sa klar sa mule da na non culture and tradition that it still exists and it's up to them to continue to keep the tradition intact. Wabi na pinaka verto na kena committee verna kena vive pa kana andi dabanava ni kono competition menita sirkor. Iya, kan andi ni tasiri ngai tiko na buininga competition bisi buininga. Wari. So nakabaya ubambo tani me waku kota kita lembek ngano biasana. Tiana sal. Iyo. Kaya matele nang ngombo. Rasa sampai nak kena nalibu ni different hairstyles saya tu nunggu. Ndom bekan nang misale naron libanang kado kita limai sini instill taki berna nondang wani. Sandia na saranga biba ungit saranga umananga nindo untana nindo chili na songo na bi SAVT dona songo ma chili sar chung me bono levo klambe ka bertombe ka may sabu chili tar chung nga melambasa sa teka bume sa chili mendona program saranga na bisibisibi buninga nangono untana ke donera no kumarau o bartikina weekend na beba kan no mutuku na may repeka weekend to na lini committee don jina na bosi bina ko buto may meron babi ni bina ka bina na lini committee ni chiku na non relilo men relilo bayaw menra ba banditi kina don na yer bina ka mitili na bisibisibi buninga totok ba ka uci repeka na no mo bibo seme kana posta langan biba kal kangatak sembarangan me dabo ni daru bitalan no ando tal nero bina kata mo waser repeka sultan tu kana kena ngau Beba bina takir talangan naturanga nan natali di tubira live manangan marama including myself sinkla na vi coaching bininga yeso naturang kilango saro makai tekin saranga so babin bina bikin ni naturanga nanum tau saraba ba kamalu tumbakan na mawini lingai bumbu se one na kana coach na bininga au beba bin binaka bikin menina wah totok ba coach binaka balik besar bulau nanu miken talangan turanga uron tukun talanga nanandoro bitalan no ni signi binaka ni lebu dalele salangan turangan rasa mamai bikin ni kena turanga oli sema mai na signi binaka ni kuwa kerobabi ni binaka na biokan ngo yo maram ni yawe na maram ngo na maram ni tabuki na sarba turanga kandabu ko sangusi kero cukup bikin ni turanga nakabali mo na no munisia mamai na nonda bito ko ni tagatiko na ulu baka biti ke bakanda bitala na nonda ni bale bikem ni na ulu ni bale cukup bikem ni na dingin talanga ni bilu tek cukup na ni mata bale ke baka ni binakata mera ulu talanga baka biti na lubi muni sena wati muni sa kena ngol serangan di bitala no sa ngol kanin ko bulo repeka binakabali besar nanom sulitu nanom ngauna na sino binaka nila buong usi kemi chiko na donan rawava kemi siya machuk may na mo na liba kemi babi ni binaka baka libsar bikemu bantal nga ke on data barong chuk may data kotsi binaka tal nung bulingan doro kami bitalan no lolom tal nga bali bu binana batike kendo na marama nila waki ena tikina baka turang obunda ena nonra bito ko ni chiko na kan bambibitaki na ulva bici binak bale besar repeka au sabani ni binak tu ya tundor nang sotal ndotal nang ono membera naka bali sa binak mat tok manda ya naka sa binak bale besar da fami ni binak buana nonda marama bulan dokai repeka nang atelevu ena nona sulito ko nona ngona na sing binak ni kuwa na tol na koloka na kabi may biti sabulak chungana ba may talan no tu weekend may wasi tu ko so no ni talan noa no na tumbo ta ke mai na korba turang lawaki tikina bunda sana ba turang omba
sangol tuka na baka binibinaka bikim ni ket sara ena no muni bito kun takatiko na ulu baka biti binaka bali sara elina rangongo ndo buli binaka na sema chiku mai benga baka telenga kina be lela mua alisi lisi baka dua iyo kandavu sa kandavu nga binaka bali sara ela wangari babalangi binaka bali sara bikim muna biwa kani oni sema tiku mai merseni balele buka batiki kelera bersama-sama bikim ni nanto buini ngatu toka tu sarangol tukan visureti muni ngol talanga mai menda me vitala no ena no go bata-bata lele besar sar bitar tal cuk mai maramni biti bina kat merami tala no antola tu no bata-bata muni ngole mai ni me vi waseitu menda viva kongeti tiko ena vula tatakongo na vula iduki au sa vakumodan bikim ni tawa kusara nakvale buna no sema mai ena kavi ni singa tambo ena singa bina ni kuwa dan menang kesot tale na singa ni mataka na wala kaloko ena sema tiku mikino merse ni balele buka na marama ni bono balabu ena ulu tanga tale ngango ni mbui ni nga wakaviti. Asaba kumodan bikim ni nakvale sara ni mata-mata.